Saikul lampi jan hi a. Jan hi a hung viral chu hi e, ipi ti ham u he o. Jan hi a WhatsApp a hung viral pa hi. Keiho jong hin nommo kasah lheh jeh uvin ajeh chu. Hiche chungchang a hi keiho jong hin gamsung ahi jeh a hi. Ahitheina chan a galjam, ahilou le contractor pa galjam, eijong galjam, i gamsung lifeline khat hita jeh a hi. Ngailut tah a katoh got u ahi. Kitong pen bep ahi nalai in. Jan hi a hi roller hi asat peh na hi kitang thei lou ahi jeh a chu. Hiche stone dust pa hi kachap nalai u ahi. An neh a kache kah uva hiche hi ana khin teng le tahchah hi kiti ahi. Katahchah masang uva hi koi ham mi khat in hitia chu ana kah ma WhatsApp hung viral in ahile. Chungchang a hin keiho jong nommo kasah lheh jeng uvin hijongle. Hiche pa hi adih lou ahi. Tuni jong Kuki Inpi CSO hin ahung ve uvin. Tin keiho jong kajo chan a hiche kabol u ahi. Hiche chungchang hi ahithei le. Thil ho hi hethem louvin. Kitahsot tu jou tin, kipahcha tu jou tin. Hitabang a ahilou tah a kisuhminset ti ho hi. Ahithei le gamsung mipi te ho. Alen neo vin. Cho hi bol dau te ti hi. Keiho lampi mopohna tong hi na jal a. Viral thu a hi kanopmo kasahna pa hi tuna hi suhthengna. Lampi hung ve uvin, mittat hung ve uvin. Ti chu, hichan ding chu. Nopmo kasahna u tu le tunia lampi kasem dan u pa hi. Hung viral pa hi roller in atah masang a. Hung kikah ma, hung kibol le ti chu. Mipi te ho masang a kahi sa. Dan chu, jan hi a hung viral chu hitia hi toh kichai lou lai hitia ham uva. Akhut le le van bol jing da, kitahchah masang a na. Chi chomkhat pi kitang kit lou lai ding na. Ahung khin lheh ding le, roller chu hung tah kit. Kitah masang a hi. Hiche hi, keiho suhminsetna na ding a chu, ana bol. Ahetthem lou jong hin tin. Tua chun heta vin ti. Agam a cheng hon jong vetsui ngai hi. Lampi kisem hoilou ha sei behseh uva tua hi MLA nun inspection bol hi. Aboi macha vang um hi e. Lampi sem a um hi. Ahin se viral ho hi.